Tus kab mob tuag tes tuag taw yog ib tug kab mob uas ua rau koj lub neej txom nyem tshaj plaws li. Yog leej twg tau ntsib tus kab mob tuag tes tuag taw no lawm thiaj li paub hais tias nws yog ib tug kab mob ua rau nws txom nyem thiab laj tshaj plaws rau yus lub neej. Twb tsis yog laj rau koj ib tug kheej ib leeg xwb, nws tseem muaj peev xwm ua rau koj niam koj txiv koj tej me tub me nyuam laj nrog koj ib yam thiab txom nyem nrog koj mus ua ke. Yog li ntawd lawm, yog tias hnub no koj yog ib tug tib neeg uas ntsib hom teeb meem los ntsib tus kab mob tuag tes tuag taw no lawm, koj tsis txhob thwm npaum rau koj tus kab mob no hais tias nws tsis muaj peev xwm txo tau koj txoj sia, tab sis nws yuav ua rau koj lub neej txom nyem tshaj plaws li, thiab koj twb tsis zoo npaum tus tib neeg uas twb tuag lawm. Ua cas thiaj li hais tias koj twb tsis zoo npaum tus tib neeg uas tuag lawm? Tus tib neeg uas tuag lawm nws tsis tab kaum lwm tus los ua rau nws noj nws haus thiab tsis ua rau lwm tus los txom nyem thiab laj nrog nws. Ho koj ne, koj tseem muaj txoj sia tab sis koj twb tsis muaj peev xwm mus pab tau lawv ua ib yam hauj lwm dab tsi, tsis muaj peev xwm ua tau ib yam dab tsi rau koj noj, koj tus kheej kiag xwb koj twb saib xyuas tsis tau, koj twb yug tsis tau koj tus kheej lawm, thiaj li ua rau koj tsis zoo npaum tus tib neeg uas tuag lawm, ua rau lwm tus laj rau koj, lwm tus tsis pom qab yuav ua dab tsi, txom nyem nrog koj mus ib txhis vim yog koj ib leeg tus mob ntawm no. Yog li ntawd lawm, yog tias hnub no koj yog ib tug tib neeg uas ntsib tus kab mob tuag tes tuag taw no lawm, yuav tsum mob siab kho, kho thaum mob me zoo tshaj koj cia ntev mus. Tsuas yog koj nyoos swb koj tus kheej los kho koj tus mob no xwb ces yuav ua rau koj lub neej tsis txom nyem. Ho yog koj tsis nyoos swb los kho koj tus mob no, es koj cia nrog koj nyob mus tas li, ces nws yuav ua rau koj lub neej txom nyem. Thaum koj txom nyem lawm ces koj yuav hais tias ntshe yog tim txoj moo nyob rau tiam no nqa daim ntawv nruag los thiaj li ua rau koj lub neej txom nyem thiaj li muaj tus mob li no. Nws tsis yog tim koj txoj moo qhov twg, nws ces yog tim koj tus kheej uas koj rov qab ua rau koj lub neej txom nyem. Yog koj nyoos swb los kho koj tus mob hnub no, ces koj lub neej twb tsis txom nyem nyob rau hnub ntawd. Ho yog koj tsis nyoos swb los kho koj tus mob nyob rau hnub no, ces koj lub neej yuav txom nyem nyob rau hnub ntawd. Nws tsis yog tim txoj moo dab tsi, txoj moo zoo thiab txoj moo phem nws yog nyob ntawm koj tus kheej xwb. Yog koj xav tau txoj moo zoo, lub neej zoo, ces koj txiav txim siab los kho koj tus mob nyob rau hnub no, ces koj twb tau txoj moo zoo lawm. Yog koj tsis xav tau txoj moo zoo ces koj kav tsij tso koj tus mob ko nyob nrog koj tus kheej mus ib txhis. Koj yuav tsis tau txoj moo zoo, tab sis koj yuav tau txoj moo phem nyob nrog koj lub neej. Txoj moo zoo thiab txoj moo phem nws yuav tsis muaj peev xwm xaiv tau koj, tsuas yog koj thiaj muaj peev xwm xaiv tau nkawd xwb. Xav tau txoj moo zoo thiab txoj moo phem, xav tau lub neej zoo thiab lub neej tsis zoo los nyob ntawm koj tus kheej xaiv lawm xwb. Yog li ntawd, txuas ntxiv tom ntej no mus kuv yuav los mus piav txog me ntsis ntawm tus kab mob tuag tes tuag taw no ua rau peb khaws ua kev kawm. Feem ntau ntau lawm tus tib neeg uas nws mob tuag tes tuag taw no nws tshwm sim los ntawm tus tib neeg uas nws twb kheev muaj cov kab mob xws li hais tias yog mob ntshav qab zib los mob ntshav siab no dhau los lawm, uas mob me me ntawm hnub ces uas nws tsis kho cov mob no kom zoo thaum pib, yog li ntawd thiaj li dhau mus ua rau nws mob tau tus kab mob tuag tes tuag taw no thiab. Vim li cas mob cov kab mob ntshav siab thiab ntshav qab zib no xwb muaj peev xwm ua rau koj mob tuag tes tuag taw tau? Vim hais tias thaum koj cov ntshav ntawd nws qab zib thiab nws muaj tsoj nws nyeem lawm, ces yuav ua rau koj cov ntshav ntawd nws yuav mus khuam rau koj tej hlab ntsha, thiab yuav ua rau koj cov hlab ntsha ntawd nws yuav tuab zuj zus tuaj yuav muaj haib mas, ces yuav ua rau koj cov ntshav ntawd mus los tsis tau zoo li qub lawm, ces yuav mus txhawv zuj zus rau koj cov hlab ntsha, thiab koj cov hlab ntsha ntawd los cov qhov yuav me zuj zus tuaj, ces yuav los txhawv zuj zus. Yog thaum txhawv lawm ne, koj cov ntshav yuav tsis muaj peev xwm mus ywg rau koj lub cev lawm, thiaj li yuav ua rau koj raug leeg tes leeg taw sab tshaj plaws koj tus kheej, yuav ua rau koj tej tes tej taw no tsawm zaum zuj zus. Qhov tseem ceeb thiab qhov txaus ntshai tshaj plaws yog tias nws tshwm sim thiab txhawv nyob saum koj kaug paj hlwb yuav ua rau koj tuag tes tuag taw yam sai tshaj plaws. Vim hais tias peb kaug paj hlwb no yog ib kaug paj hlwb uas tuav tswj koj txoj kev xav, koj yuav ua dab tsi los nws xav ua ntej koj mam li ua. Koj yuav noj zaub noj mov los yog koj lub hlwb xav ua ntej thiaj li ua rau koj txawj mus noj zaub noj mov. Koj yuav tuav ib yam dab tsi los koj lub hlwb xav ua ntej tias tuav yam no koj thiaj li txawj tuav yam no. Yog li ntawd lawm yog tias thaum nws tshwm sim nyob saum koj kaug paj hlwb lawm ces yuav ua rau koj muaj teeb meem sai tshaj plaws. Yog tias nws txhawv nyob rau koj kaug paj hlwb nyob rau sab twg lawm ces yuav ua rau koj tuag tes tuag taw tam sim ntawd. Yog tias nws txhawv nyob rau sab xis ntawm koj kaug paj hlwb uas nws tsis muaj peev xwm mus yug tau koj kaug paj hlwb nyob rau sab xis lawm, ces yuav ua rau koj tuag tes tuag taw nyob rau sab laug. Yog tias txhawv nyob rau sab laug ces yuav ua rau koj tuag tes tuag taw nyob rau sab xis. Ntawd thiaj yog ib qho teeb meem ua rau koj tuag tes tuag taw tau yam ceev tshaj plaws. Tsis tas li ntawd ib qho tsis zoo rau koj ntxiv yog ua rau koj hais lus txhav tshaj qub tuaj thiab ua rau koj tsis pom kev zoo lawm. Yog li ntawd yog tias hnub no koj yog tus neeg uas ntsib qhov teeb meem ntsib tus kab mob no lawm los tsis txhob tag txoj kev cia siab uas yuav kho. Nco qab ntsoov hais tias peb tseem tshuav ib tug tshuaj uas kho koj tus mob no kom zoo tu qab. Yog koj xav paub tseeb tshaj no, koj muaj peev xwm sau ntaub sau ntawv los yog hu tuaj nrog kuv tham, kuv yuav qhia tseeb tshaj no rau koj, yuav muaj txoj hau kev pab tau koj txhua txhua lub sij hawm. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.